46 Surma achukthaio Tipra Mothani batainai Baburam Satnamini pirmungo ja salo bike rally khlaikha YTF ni adongrok. Manjakha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Ananto Debbarma, MDC Bidyut Debbarma tei YTF ni tangphang Lemon Debbarma akosong. Phainai 23rd June salmario khlaijaknai hasteni kaibrwi Bidhan Sabha achukthaio Philchongbarini vote naharmung. Aboni bagwi sak sakni bodolni batainairokno kwplai khlainani naharmungo bwchango rikutuk khalaiwi habo ongkhorjak tabuk dalbidal bodolni thwngkwrwng ojamarok. Abo haikheno 46 Surma achukthaio Tipra Mothani batainai Baburam Satnamini pirmungo chasalo bike rally khlaikha YTF ni adongrok. A salo Lakhartoli amchaini simi rally chengjagwi Jamthum amchai jora khlaijakha bike rally. Youth rokni modot bai chwng tini bike rally khaikha. Chini bike ontoto 300 ni upor tongo bike. Hwnkhe sobcheye chwng jeta chini o gari bai chwng chini candidate no twibo chini candidate no je babai borok yak susaka, je borok hamjakha, chwng sai mano. Obo chwng ei Surma kendro o 46 chwng je khai mano chini candidate no chwng 100% chwng bwkhao tang chwng 100% bo jitinai. 100% bo jitinai. Chwng agi jeta doubt khe mani, 80 ba 90%. Tabuk chwng je ei bike ni rally ni bisingo chwng chini candidate no je babe response rikha, o response no ang nugui no chwng mone khaikha 100% chwng je khebo sure jitinai. Abo kebo rugui maya. Hai phano borokni borok khainai, chini chwng khainai. Chini kintu chini Babul no chwng je khe phano jiti rinai. Ebong borokni bepar borok khainai. Chwng kebni bagwi protirod khai glak. Abo si kok. Chini Motha ebong chini rajani nirdesh, chini Maharajni nirdesh, Bubagrani nirdesh, chwng kebai bulaiya, kebai wakhaklaiya. Obo bongni party borok khai thanai, kwchangni party kwchang khai thanai. Chwng kintu Babulal no chwng je khe phano 100% jitinani bwkhao asa khaino chwng bini logi kam khai tongo. Hambai. Chaita jagao Bidhan Sabha uponirbachon wngwi tongo. Abono rwgwi Surma Bidhan Sabha bo chini Tipra Mothani chwng candidate rijak, borom gwnang Baburam Satnamino. Abono rwgwi tini chini je o Surma kendroni je YTF ni uddog bai oro se bike rally wngna thang tongo. Bini election ni bo bachamani chini candidate ni procharo. Abono rwgwi tini aro kwbangma sikla rok phaijak. Abo khe ang bo tini phai sokphaikha, tamni hwnba khe chwng sikla rok, chwng je YTF tongnai rok, chwng pura full fledged eba chwng pura ekdom phan rwi chwng tini ongkhorlaijak, tamni hwnba khe chwng jeske phano chini candidate no, chini Tipra Motha candidate no chwng Surma kendro chwng kwplai khe tlangnani, chini Tipra Motha no chwng kwplai khe tlangnani, abono rwgwi tini sikla rok no phailaijak, abono rwgwi tini bike rally. Tai bwswk twi jitina asabadi e kendro? Chwng to o Surma je kendro o tei kuno tam chwng tei kuno sajaknai kwrwi, chwng Tipra Motha rok 100%, bisi 100% chwng jitinai, aboni bai kuno doubt kwrwi, phiya ba chwng jitinai to chwng jitinai sai mano, aboni rwgwi bo ekta prochar bo nango election ni, tamni hwnba khe chini je main demand Greater Tipraland, a Greater Tipraland no chwng bwskango tonwi no chini je o tini bike rally bo wngnai. Tamni hwnba khe election logi logi, election to election ni jaga o. Phiya bo chini je dabi, chini Tiprasa rokni je thangnani, eba chini Tiprasa rokni je thinangni, je hamnani je demand, chini je mul dabi chini Tipra Motha Greater Tipraland, abono chwng tei khorang phuarna bagwi bo chwng tini o je bike rally tini o tei phunukjak. Manjakha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Ananto Debbarma, MDC Bidyut Debbarma tei YTF ni tangphang Lemon Debbarma no khobwi kubun ojamarok. যে হারে আমাদের যুব ওয়াইটিএফের ভাইরা উপস্থিত হয়েছে। আর আপনারা তো door to door করছেন এখন, না? হ্যাঁ। কিরকম ভাবে সাড়া পাচ্ছেন মানুষের কাছ থেকে? না, সকল অংশের মানুষের আমরা আশীর্বাদ পাচ্ছি, সবাই আমাদের সাথেই আছে। স্যার, কতটুকু আশ্বাস আছে যে আপনি কনস্টিটিউয়েন্সিতে জিতবেন বলে? এটা তো আমি এখনো বলতে পারছি না, 26 তারিখে আপনারা দেখে নেবেন। সবাই আমাদের আশীর্বাদ করছে, আশা করি আমরা জিতব। স্যার, কোথায় থেকে কোথায় পর্যন্ত এটা আজকে র‍্যালি? তো রাখালতলী থেকে একেবারে ব্রিজ পর্যন্ত কমলপুর। আপনি ক্যান্ডিডেট জেতার পরে জনসাধারণের জন্য আপনার প্রথম কাজ কি হবে? জনসাধারণের সেবা করাই আমার পরম ধর্ম এবং জনসাধারণের সেবা করাই হবে আমার প্রথম কাজ। যা যা সমস্যা আছে আমি সেবা করার চেষ্টা করব। আর আপনি তো 10,323-এর একজন রিপ্রেজেন্টেটিভ হতে পারেন, এর জন্য কি বলবেন, ওদের জন্য কিভাবে কাজ? 10,323-এর সকল ভাই বোনদের প্রতি, এই 46 সুরমা এবং সারা ত্রিপুরা 10,323-এর সকল ভাই বোনদের আমার প্রতি একান্ত অনুরোধ, যেন আমাকে বিধানসভায় যাওয়ার সুযোগ করে দেয় এবং পবিত্র বিধানসভায় যেন আমি 10,323-এর সমস্যার সম্মুখে যেন সওয়াল Kwplai wngnani bagwi belai khatungjak 46 Surma achukthaini Tipra Mothani batainai Baburam Satnami. Phiyaba phainai 26 June salmario no srai srai nuknai saboni kwpalo tamo swijak thinang. Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.